Eneka bohi ase de. Moi ekla ase. Eman jungle ase. Eman jungle ase hoile bi. Etia cha singibole cha gari aha nai, etu karne eneka ekla bohi ase. Etia time bi 6 hobole ase. 5:32 hoise etia. Manu kun bi nai, thanda ase. Etu cha pata etu dibole ase, etu karne moi ekla dukhi kena etu dibo karne eneka bohi ase. Cha eneka ase. Etu dia nai, etu di kena khurabo. Ketia ahibo najane, gari bia ase koina hunise. Etia moi ekla 7 baji, 8 baji bi pahunchi jabo pare. Bhoi khai ase, hoile bi upai nai. Moi ekla thaka olop bhoi kha karne apni khan logot te kotha kobo koi kena eneka aha la ase de. Kiman jon ba sai ase, apni khan bi eneka kam kuri thaka karne pratna ke yad kuri dibi de. Hajira kuri na kha, bemar samar na hobo karne pray ke yad kuri dibi, moi karne bi sa manu khan. Eneka bohi ase de, koina dekhai dia la ase. Sob te bye bye.